Molweni nonke, ndithemba niyaphila kuzo zonke indawo endikuzo. So namhlanje ke sizawuthetha ngokutitsha isiNgesi eTaiwan. Taiwan ise-Asia ke. So mhlawumbi izintoni ezidingekayo, zeziphi qualifications, zeziphi agents ongasebenzisa okanye companies ongasebenzisa. So apha ke makhe sijonge uba iTaiwan indawoni mhlawumbi umuntu uyazibuza. Xa sijonga phaa kwi-world map yethu nantsiya ke iChina ililizwe elikhulukazi, Hong Kong nantsi ezantsi, abanye bethu ke siqhelene ukuva nge-Hong Kong. So phaa emazantsi eChina then ke ngokwemveni nasi isiqithi phaa singathi iRobben Island xa usithelisa noMzantsi Afrika kuthiwa iTaiwan. So yiyo ke le iTaiwan uba xa ufuna utitsha khona zintoni ozifunayo, ezifunekayo okanye ezidingekayo. So ngaphambi koba siqhubeke ke ndifuna ndikulumkisa apha uba ungumntu mhlawumbi othanda okholwayo wazi uba ungumntu othandela inkonzo, kuhle uba uqala uresearch kuqala ngelizwe ofuna uya kulo, ngoba amanye amazwe ufumanisa uba mhlawumbi iBhayibhile ayisetyenziswa kwayona. So uba uyazazi uba ucawe etshetshi okanye ucawe eRoma, so ngumntu nje ongakwazi uphila phandle kwenkonzo, uqiniseke ngeresearch yakho ukuze ukwazi ufumana ilizwe elifanele wena, ngoba ke ibalulekile nento yoba mhlawumbi uyazazi uba xa utyhafile ukhuthazwa yintoni, xa udimazekile ukhuthazwa yintoni. So zibalulekile ezo zinto. Okay, so ngokuna ke kukhona sibuyele kulaa nto bendikhe ndayithetha kwenye ividiyo yobana andifuni umntu ozothi hayi mna ndifunde ngqu phantsi senior secondary school andinokwazi ukuyotitsha isiNgesi kwelinye ilizwe, andisithembanga noko isiNgesi sam. So ngoku sinomzekelo ophilayo, sinomfana ozale ezilalini, wafunda i-high school yakhe junior ezilalini, high school ezilalini, so waye edolophini seyofunda i-tertiary. So ngoku utitsha eTaiwan uba uhambe ngo-October last year 2024, around October kodwa sekuphela unyaka ndiqiniseka ngeyiphi inyanga. So utitsha eTaiwan ngoma ke simba uzawuthina zintoni, nguye ezasichazela uba zintoni ezidingekayo ukuze ukwazi utitsha kwilizwe laseTaiwan. So sizawungena kuye ke ngoku simve kakuhle uba uthi zintoni na. Okay, sividiyo yethu ke siqalele le video kuze iqale kakuhle. Ndifuna noko iqale kakuhle. Nento endisokolisayo ke kodwa ke izawudlala. Masiyeni ke. Zonke i-agencies onasebenzisa if you want to come specifically. So abantu abaninzi bekudala bendibuza about uba kuswa kanjani la. So nansi yokuqala TFETP. So it's the Taiwan Foreign English Teacher Program. It places abantu kwi-public schools. That's one. Le nam ndize ngayo. Okay. Then yesibini endaphantselaza ngayo futhi qha ofarisha imali encane. Nansi Teach Taiwan. Nayo program erekruthayo erekrutha abantu abazofundisa la. Yona nayo it places abantu kwi-public schools. Yesithathu nansi Phoenix Group Asia, PGA. Nayo iplace abantu both yona kwi-private schools and kwi-public schools. Le ukuthi bathathe isikhathi ukuthi baphendule, so ufuna kube ngumuntu onomonde. Enye onoyisebenzisa ngu-PD, like PIDI. Ndizama ukuli-edit igama lakho, PD Recruit. Naye uthatha isikhathi ukuphendula. But into endifuna uyazi is that i-TFETP lo awokuqala usavalile for ama-applications uzovula next year ngoJanuwari. So if ufuna ukuza apha kulo nyaka uzayo, then I suggest uba uqala ugatherishe ii-documents zakho kwangoku, because i-mistake abantu abayenzayo kuba bafune ii-agencies but ii-documents zakasikadibani. Kaloku funeka uqala ube ne-passport, funeka ube ne-police clearance, and i-police clearance ithatha ixesha. I was lucky because yam yathatha 2 weeks qha, within 2 weeks yaphuma. I-passport yam it took 1 week yabuya. Kufuneka wenze ne-introduction video, ndizoattach yam niyibone uba ndanditheni mna, ningabe nindijaja ke yandixolela umsebenzi. But udinga ukuthi ube ne-passport, udinga ukuthi ube
all this clearance, udinga ukuthi ube ne-introduction video ne-resume. Then uyeke le nto yini uthanda ukwenza undendende we-CV. Khaniyeke. Nazi ke i-agencies eziyi-3 4 ngophinde onozisebenzisa. Google, type amagama wazo asibe ndiwabiza nathi abantu bavezile pha zizozivelela, okanye Facebook ufike ubhale igama le-agencies zizozivelela. Kukuwe kuba ufuna ukwenza ntoni, uzoba emailela okanye uzobafonela okanye uzoaplaya online kwiwebsite zakhona. Okay, nanko ke esichazele kakuhle umfana ngqimbi icacile. Yabona ke guys, le nto beyichaza nansi nje apha, yayibo, andifuni basaphindele emva nge-requirements. Kuthiwa apha what we looking for, ndizosebenzisa umzekelo ka-Teach Taiwan, uthethe ngo-Teach Taiwan pha. Native English speakers, ungabe usuka e-US, e-UK, Canada, Australia, New Zealand or eMzantsi, yayibo. So xa usuka eMzantsi kujongwa uba ubufunda kwesiphi isikolo, ubufunda kwesiphi isikolo. Xa usuka eMzantsi uzothethwa ngoba usuka kwi-native English speaking country, yayibo. But ke ayithethi loo nto uba kaloku suziqeqesha, ndithe umntu makalole isilungu sakhe. Uba uyazazi uba funeka uphucule phaa naphaa, khawuzilungise, yayibo. So nazo ke into ezifunekayo apha iba une-degree, kanti naxa uthe une-diploma but mhlawumbi ke bathini apha, bathi ba-candidates with a teacher's certificate or sub-teaching license issued by your home government. Ndicinga ke apha eMzantsi i-sub-teaching license ingaba yi-PTCE, kodwa ndingaba rongo. So mhlawumbi ke abantu abakwa-education bona bangayiqonda ngcono uba mhlawumbi uyakwazi nokuthi xa une-diploma then mhlawumbi wenze i-PTCE then ukwazi uhamba into ezilolo hlobo, yayibo. So umntu okwa-Department of Education omnye umntu angabuza uba iyangena naloo nto phaa. Uba ingeni then uba une-diploma mhlawumbi wenze i-PTCE ukuze ukwazi ukhwalifaya ukwazi uhamba, yayibo. So seyizichazileke ezinye izinto. Then nansi, yabo, xa usenza i-application form, enza umzekelo xa ugcwalisa i-application form, ii-options ozinikwayo, ngaba une-teaching license okanye i-sub-teaching license issued by your state government. So i-sub-teaching license leke ndithi umntu ufuneka afumanise mhlawumbi kwa-education iba inoba apha eMzantsi iyintoni i-sub-teaching license, yayibo, or une-bachelor's degree, yabo. So ungathi hayi ndine-degree okanye mna ndine-diploma so to unqualify, buza, yayibo. Khayibuza uba mhlawumbi xa une-degree ubungongezela nange-PTCE kuloo diploma yakho then uqualify ukwazi uhamba. Kanti kukhona no-none of the above, yabo. So mhlawumbi usenoba kodwa ku-none of the above kaloku unayo imetric for sure, yayibo, uba unayo imetric apho, okanye une-diploma mhlawumbi awunayo i-PTCE then ungakwazi na ukuhamba. So ngokwale form uyakwazi uthikha la none of the above and uyakwazi uhamba, bathi uyakwazi utitsha kwi-public school. So ndikhuthazela uba khawungene kule website uzitshekhe ezinye izinto, teachtaiwan.com, nanza teachtaiwan.com, ukwazi ufumana uba zintoni ezidingeka. Guys, kwezinye ii-agencies uzazibuzela kodwa imali isalary yako-Taiwan iphaa ko-plus minus 40,000 a month, plus minus 40,000. And xa ungena kulaa website uzawufumanisa uba uyakwazi ukuyibuyiselwa enye imali so uphaa phambili. So ndithetha uba uzayizama loo mali uyizama apha, then xa sowufikile phaa uyabhatalela i-accommodation bayakubhatalela nezinye izinto. So ndingakhuthaza ngena kulaa website yabo utshekhe, then ezinye into ongaziqondiyo uzibuze nakwabantu mhlawumbi abakwa-education walapha, then ubeke urayithi ngaloo ndlela. So uba unombuzo ke mhlawumbi uyaqonda uba wena mhlawumbi ufuna ukuva uba fanele ube namalini ukuze ukwazi usuka apho, ukuze ukwazi ukwenza ivisa. So ngicela udrophe i-comment kwi-comment section and buyayazi uba mhlawumbi le information iyakunceda kakhulu. Please subscribe and share the information nabanye abantu abasenoyidinga le information. So nkosi kakhulu.